Salud y bienvenidos a nuestro canal de Respira. Si no te has suscrito, te invito a suscribirte, a activar la campanita, a darle like a nuestros videos. Y hoy quiero contarles que existen métodos diagnósticos con expertos y especialistas para poder atacar o mejorar o quitar, como usted lo quiera decir, ese molesto mal dormir, ese ronquido, esa apnea o ese trastorno de sueño que pueda tener. Entonces existen varios métodos diagnósticos. Este es uno de ellos que se los quise traer, que es un polígrafo. Este es un equipo que se pone en las noches. Ahora existen muchas marcas. Es un estudio domiciliario. Se pone en el pecho, se hace con un cable que va también a tu dedito, donde puede ir un pulso oxímetro, que lo que hace es que va a identificar tu frecuencia cardíaca y tu saturación de oxígeno en la noche. Además de esto, también lleva una cánula nasal que se conecta para mirar tu flujo o tu salida del aire, el aire normal, y esta banda que va al tórax, cuántas veces para tu cuerpo. Entonces, ¿esto qué hace? Identifica las veces que lo hacemos en la noche. Recuerden, también en videos anteriores les había contado que todo lo hacemos de 0 a 5 veces, de 5 a 15 veces es leve, de 15 hasta 30 es moderado y por encima de 30 es severo. Entonces ya sabemos que este aparato nos puede dar ese índice de alteraciones respiratorias en la noche y un experto o un especialista nos puede decir si es o no patológico. Se llama poligrafía respiratoria. Se le realiza a los pacientes que no tienen ninguna comorbilidad o que no tienen ninguna otra enfermedad, para que ustedes me lo entiendan en palabras más tranquilas, que no sufran insuficiencia cardíaca, que sean pacientes de edad media, preferiblemente no con problemas neurológicos. Entonces este estudio lo puede pedir a un experto en sueño, un especialista en sueño, para que se lo haga y usted pueda, además de haber identificado los pasos anteriores, si tiene apnea de sueño o no, o si su dormir está adecuado o no adecuado. ¿Existen otros métodos diagnósticos? Claro que sí. Ahora hay relojes, existen aplicaciones y hay otros más avanzados para estos pacientes que tienen complicaciones o enfermedades, como les contaba, más comorbilidades, que son los estudios en laboratorio de sueño, que te internan una noche completa en la clínica, en un laboratorio, y te ponen encefalograma, oculograma, electrocardiograma, para mirar también tu corazón y tu cerebro, cómo está funcionando en la noche, no solo para identificar apnea de sueño y ronquido, sino también otras enfermedades y trastornos de sueño, como son el sonambulismo, los trastornos de parasomnias, un insomnio o unas piernas inquietas, que son muchos otros trastornos de sueño que posiblemente en este canal más adelante las vamos a mencionar. Entonces ahora te invito, si tienes identificado que tu ronquido es peligroso, si estás haciendo una buena higiene de sueño y sin embargo continúas con este problema, debes ir a un experto o especialista a diagnosticarte, sea con este aparato o con otro. Debes saber si tu apnea o ronquido es peligroso o qué otro trastorno de sueño tienes.